Nos klientenan di Santa Maria i Bisendario, esnan di Banda Bou tambe ta haña oportunidat na óptika kaminda nan por chèk nan wowo grátis, manera ta kustumber. E greta, òf laga mi bisa e kompromiso di Unicomer Group Dutch Caribbean ta di semper bai invertí den nos pais. Anto awor aki den nos salubridat visual. Un fuerte aplauso. Mesora mi ta kere ta na su luga pa mi pasa palabra pa nos Managing Director Dutch Caribbean, señor Remco van der Pet. Masha danki. Honorabel Minister Presidente, señor Pisas, Honorabel Minister di Finansa y Salud Públiko, señor Silvania, kerido invitadonan, koleganan, miembronan di medionan di komunikashon i dimas presente. Protokòl ya a wòrdu sirbí. Ta un honor inmenso pa yama boso tur bon bini na e okashon speshal aki. E apertura di Omni su dos su di dos tienda di óptika aki na Kòrsou. Bo presensia aki ta enfatisia e importansia di kuido di salú aksesibel i di kalidat pa nos komunidat. Na Omni nos ta kere ku bo salú visual no ta djes un nesesidat, e ta un derecho. Nos kompromiso na Kòrsou a kuminsá ku nos prome lokalidat na Zeelandia. Awe nos ta dal un otro paso signifikante padilanti dor di tresé nos servisionan mas serka di nos komunidat ku e di dos tienda aki Santa Maria. Nos ta komprondé e retonan ku hopi ta enfrentá ora ta trata di salú visual i ta p'esei nos a disidí di habri e lokalidat aki. Nos a skucha e nesesidatnan di nos klientenan i nan lo no mester warda den linia mas òf pasa dor di vários sita ku dòkter. E bes di esei, nan lo tin un tienda di óptika mas den e dushi bario di Santa Maria, ku preisnan aksesibel, trisiendo salú visual mas serka. Ta p'esei nos ta orguyoso di ofresé un solushon ku no solamente ta mas pagabel, pero tambe mas efisiente. Ku nos optometristanan altamente kualifiká, Un di nan cual ta Señor Lazaro, cu ta e awe presente, nos ta provee examennan di wowo amplio. Bo por traha bo cita mesora na cualke un di nos localidadnan offline riba nos website cu opticaomni dot com y ricibi e cuido bo cu mester ora bo mester di dje. Pero nos no ta stop einan. Omni su tiendanan di optica di diseña pa ta un one stop shop pa tur bo necesidadnan di cuodo visual. For di examennan di wowo cu prescripcion gratis, seleccionnan amplio di montura, lensnan di calidad halto, lensnan di contacto, bril di solo y hasta Easy Finance, nos servicio di credito, si bo mester di algun sosten adicional. Tur cos ta disponibel bo di un solo dak. Nos personal dedica y bon prepara ta cla pa yama bo bonbini. E tienda nobo aki ta representa nos compromiso pa Corsou. E ta un promesa pa sigui invertí den den e salú i bienestar di nos komunidat. E ta un promesa pa hasi kuido visual di kalidat aksesibel pa tur hende, sin importá unda nan ta biba òf nan sirkunstansianan. E apertura di e tienda aki tambe Ta un testimonio di e compromiso y vision di e Grupo Unicomer. Nos operacionnan di optica ta presente den diesnuebe mercado den Caribe. Centro America y Latino America. Desde e lansamento di nos prome tienda di optica na Guatemala na 2005, nos a crece pa bira e cadena di optica mas grandi y cu ta crece mas lihe den Caribe. P'esey, e ta haci mi mas orguyoso ainda ta di por anuncia cu nos tienda na Santa Maria aki na Corsou ta representa nos di 60 tienda den region. Na Grupo Unicomer, nos ta orguyoso pa ofrece distribucion completo di bril y lens di contacto, mientras nos ta carga marca internacional lider di tanto montura como tecnologia di lens. Buscando estilo, precision of funcionalidad, nos ta sigura e variedad amplio di opcion cu ta cumpli cu bo necesidad. Loke ta distingui nos ta nos dedicacion na calidad y na cliente, cu nos propio facilidad di fabricacion den region pa lens y bril. Nos ta sostene e norma di mas halto. Nos clientenan tambe ta beneficia di nos 30-day Right Fit Guarantee, sigurando cu cada par di bril no solamente ta cumpli cu expectativanan, pero ta surpasa nan. Nos ta entusiasma pa ofrece esaki na Corsou tambe. Prome cu nos celebra e logro aki y corta e cinta anochi, mi kier duna un gradicimento grandi na nos team presente awe. Y esnan cu a traha cu pasion durante e ultimo periodo pa crea un tienda cu nos ta habriendo. Danki. Como Grupo Unicomer y Omni, nos ta reafirma nos compromiso cu Corsou. Nos mision ta keda firme pa trece cuido visual di calidad mas cerca di e comunidad. Asina mas pagabel y duna servicio cu ta e confiansa y siguransa poni den nos. Danki pa ta aki pa celebra e logro aki hunto cu nos. Hunto, laga nos mira mundo aun mas cla. Masha danki. Un fuerte aplauso pa Remco van der Veld. Ok, bon. Mesora mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister, señor Gilmar Pik. Aplauso. Mr. Flop. Felis tardi, presentenan. Primo stima, manera mi semper, Javier Silvania, welcome. Mi ta cuminsa elogia señor Remco. Somos pa embahador y di nos team. Laga tur hulandes biba aki riba papia papiamento. Un aplauso, Axel. Hopi bon, hopi bon mes. Anto, na final, a bota den mi orea, bo sa con debe di con palabra, tur palabra. Basta, basta. Ja, m'a keda hopi contento. So cada bia cu mi bay pa hulandes, nan ke busca modo di kraken. Awor la hopi nos papiamento. Masha bon mes. Di dos lugar, mi ta sumamente contento na nomber di gobierno di Corsou, cu nos por ta akinan pa celebra un logro cu ta pasa chikito, mas ta hopi grandi. Di con ta grandi? Inversion di comerciante na Corsou ta basa riba un factor mas importante mes. E factor ta confiansa. Sin confiansa no tin inversion. Anto, loke nos a bin ta hasi como gabinete laatste 4 aña aki ta crea confiansa. E confiansa ta pone cu Corsou ta booming, cu practicamente hopi comerciante ta busca edificio pa nan por sigui amplia nan trabou cu nan ta haciendo of nan construi mes mas facil. Nan comercio cu nan ta sigui haciendo Corsou. Anto, esey ta duna nos algo echt stimula nos pa nos por sigui. E di dos punto mas importante ta cu cada bia cu un filial nobo habri of cualkier otro empresa start, mas hende ta den trabou. Mas hende haña trabou, pobresa ta baha, e kompania ta krese, ta huntu kuné tambe Kòrsou ta bai lanti, Kòrsou ta progresá. Awe, un bia mas, lokual ta trata Omni, famia Omni mi por yam'é mas mas mihó, tin hopi aña riba nos pais, anto nan a demostrá un bia mas ku nan tin konfiansa den e gabinete aki. Anto, e ora di nos haña kuater aña mas, anto e kuater aña mas ku nos haña aki, nos ta pone kosnan kana hopi mas lié, hopi mas zetá pa mas empresarionan bin Kòrsou i invertí den nos dushi pais, pa mañan ku Dios ke nos hasi esaki pele di Karibe. Sin mas, mi ke yama danki na famia Omni ku a sigui krese nos ekonomia. Anto mi ta wak dilanti pa nos sigui engrandesé e pais aki pa nos logra hasié lokual nos tur ta deseá, e perla den Karibe. Un plaser. Un danki na nos Prome Minister, señor Gilmar Pek Pisas. Mesora mi ta pasa palabra pa señor Gilmar Pek Pisas su Primo stimá, ah, primo stimá, esei ta Minister di Finansas i Salubridat Públiko, señor Javier Silvania. Bon tarde. Mi primo stimá a kita tur palabra for mi boka. So mi keda papia di konfiansa i mi keda papia di krea kupo di trabou. Pero nos ta papia di otro tema. E echo ku na Optica Omni bosan ta haña oportunidat pa por paga poko poko pa un bril esta algu ku tin hopi balor. Pasobra na Kòrsou tin hopi hende ku mester di un montura, pero nan no tin e fondonan pa por paga mesora. Anto esei ta e diferensia entre Óptica Omni i hopi otro óptica na Kòrsou, ku bo ta hasi kompra di bril aksesibel pa un i tur. I nos ta apresiá esei, pasobra tin un merkado. Nos hendenan tin ora no tin e fondonan nesesario pa por paga cash i kumpra nan bril, pero ta algu ku ta nesesario. P'esei nos ta aplaudí inmensamente e oportunidat ku bosnan ta ofresé na Mayeye, ku ta den nos kurason. Pasobra ta danki na hopi di nos Mayeye nos por bai kuater aña mas. Esaki ta di dos bia ku mi ta hasi apertura di un filial di Óptica Omni. E ta mustra e konfiansa ku e famia Omni tin den nos ekonomia, den nos gobernashon i den nos pais. Nos ta apresiá esei. I ku tur e fotonan ku nos haña, mas ku 40,000, aun mas fuerte nos ta bai traha pa por logra mas, manera Pisa sa bisa, mas i mas lihé. So nos ke pa mas kompania por establesé na Kòrsou kitando e red tape. Mas konfiansa, mas business. Pasobra nos ke pa tur nos yu di Kòrsou haña trabou. Danki. Masha danki. I pa nos akinan, famia Omni, semper ta parti di nos kustumber pa nos tin nos pastor huntu ku nos, pa asina e sòru pa bendishoná Óptica Omni Santa Maria. Pasobra e ta un realidat. Pues mi kier a yama dilanti Pastor Jorge Pacheco, e ta bai hasi e orashon pa asina nos bendishoná nos bunita óptica. Felis atardi rumannan, mi ta kontentu pa e invitashon aki. Mi ta kontentu ku boso ta disidí di hinka semper e relashon ku Dios, e bendishon di Dios den tur loke nos ta hasi, e asina nos bida ta keda santifiká tambe den e partinan di dia normal. Nos bida di santidat no ta solamente ora nos ta bai misa, sino ku nos bida ta santifiká den tur aspekto di dje, den tur aspekto di nos bida. Un di nan ta nos trabou, ta nos nos negoshinan, i esei tambe Señor ta drenta den dje pa nos por bendishoné. Ta p'esei mi ta yama danki pa e invitashon aki. Mi ta spera ku no ta di laster, bèrdat? Sí, i ku ta sigui krese famia, paso asina mi por bendishoná mas bes. Nomber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Amen. Tata Santu, nos ta yama Bo danki pa e atardi di awe, Señor, nos ta yama Bo danki pa Bo amor, pa Bo misericordia. Nos ta yama Bo danki pa Bo providencia, Señor, pasobra Bo ta proveé pa nos i Bo ta proveé tambe pa nos pueblo, pa nos bida. Nos ta yama Bo danki, Señor, pasobra Bo ta presente ku Bo amor den tur loke nos ta hasi i Bo ta bendishoná nos. Nos ta pidi Bo, Señor, pa tur e bendishonnan material ku nos ta mirando por hasi nos lanta nos kabes na e bendishonnan i na Bo providensia eterno ku ta Bo Yu Jesucristo. Nos ta pidi Bo, Señor, bendishoná e lugá aki, bendishoná tur e hendenan ku ta traha den dje, bendishoná tur su klientenan, hasi pa tur hende ku ta drenta den dje por eksperensiá un sirbishi di amor, un sirbishi dediká na nan i na Bo, Señor. Mi ta inboká e presensia di Bo angelnan riba e tienda aki, alehá for di dje tur influensia di e malbado, i pa tur hende ku por interaktuá ku e tienda aki por eksperensiá e pas, e legria, e grasia di Bo presensia, e grasia di Bo protekshon. Na nomber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Danki pastor. Mi ta spera ku tur hende a haña nan glas. E ta yen, pasobra mi ta bashí. Pidi haña mesora. Servisio no, Omni. Nos ta laga pastor pasa paden? Ablief? No, ban kòrta. Ok, ban kòrta. Pa nos por hasi esaki posibel nos ta yama dilanti señor Remco van der Veld, nos prome minister señor Gilmar Pik Pisas, minister di Finansa y Salubridad señor Javier Silvania, nos ta pidi dilanti Lazaro Delgado. Sí, Lazaro pasa bo numa. Nos optician, nos ta pidi dilanti nos optical chain manager Dutch Caribbean Rajiv Betrian, merchandise manager Virandar Raktor, tur hende t'ey? Nos ta kla pa e momento ofisial den Tur hende ta kla? Momento di potret. Señor Pek Pisas ora bo tin deseo di corta dis bisa pa mi count down. Si? Nos ta cla? Tur hende ta cla? Hisa kelki na laira. Nos ta ban. Sinku, kuater, tres, dos, unu, sero! Optica Omni Santa Maria un realidad! Nos ta laga Pastor Pacheco pasa dilanti pa asina e bendiciona e optica primeramente pa despues nos siguiele pa drenta den e bunita optica aki. Danki na tur nos invitadonan ku a kompañá nos den e seremonia ofisial aki. Kaminda Omni, Optica Omni Santa Maria ta un realidat, pues laga nos duna espasio pa asina nos por drenta pa nos tambe tin un bista riba e bunita optica aki kiko tur e tin pa ofrece. Corda cu bo por controla bo wowonan gratis. Banda di esaki bo ta nan ta brinda tambe oportunidad pa bo por paga bo montura tiki tiki cu Easy Finance. Di. di hotel. Awe promé ku nochi sera bo ta mi muhé. Ku bo kara di make-up, body ta so hot, ready pa take off. Ku bo amiganan turn up. Ku bo kara di make-up, body ta so hot, ready pa take off. Ku bo amiganan turn up. Paso bo meresé, bo meresé, bo meresé. Un kamber di rosa, bonito celebré. Paso bo meresé, bo meresé, bo meresé. Un sex promé bo drumi, ora bo lanta ta. Kombersashon di gusta te manisé. Paso bo meresé, bo meresé, bo ta yeah. Ku bo kara di make-up, body ta so hot, yeah. Ready pa take off, ku bo amiganan turn up. Ku bo kara di make-up, body ta so hot, yeah. Ready pa take off, ku bo amiganan turn up. Glas den bo man, bronze riba nan. A truka primitivo Shelly tera in kumbel. Trasta di stel, kamber di hotel. Awe promé ku nochi sera.